Story time. I always get the question into yobana ngaba why ungazange uye esikolweni. Konke apho ndiqashwa khona most because when people are holding my matric certificate, umelusi wam bazabona ii-distinctions zam and everything, and then babuze into yobana ngaba why ungazange uye esikolweni. So now this is the story time of me, ndinibalisele into yobana ngaba kwenzeka ntoni. We did grade 12 mos and then we applied kule minyaka egqithile. From there i-acceptwe mos zii-varsities. So I was accepted to do teaching in Northwest University, ePotchefstroom campus. Nyhani ke, mind you good people, I don't know which side is Potchefstroom. I've never been in Potchefstroom. I've been in Rustenburg, I've been in Klerksdorp. So people are telling me that okay, iPotchefstroom is in Northwest, nam ndiyayibona apha kwikhalenda. And lo mntu uyandixelela into yobana ngaba njengoba iseNorthwest ugqitha entweni eKlerksdorp, ugqithe eOrkney, then ugqithe iKlerksdorp, then ke ngoku uthi ye-straight, yabo. And from Klerksdorp ubheka ePotchefstroom, it's a 40 kilometer distance. I was like, oh, okay. Kuphume ii-results ke ngoku, sipasile sivuyile, nee-emails ziyangena uba kuthiwa come esikolweni for registration, yonke laa nto, iprocess iyayidika ebhorayo. Ndifowunela umalume, umalume useKlerksdorp. Ankela, ndiaksepthiwe maan apha entweni ePotchefstroom for isikolo. Ndicela nje indawo yofikela then ekuseni ndivuke ndiye phayana because mos andiyazi, so andizukwazi uyofika ngobumnyama. And besides kaloku andikakabi ngumntu waphaa, so sezifuneka uba ndilungiselelwe neendawo ezithile neendawo ezithile. Umalume uthi kum, hayi mtshana jonga, ima kanjalo ndizobuyela kuwe. I have omnye umalume oseRustenburg, naye ndiyambhalela into yobana ngaba makuWhatsApp, malume mani ndifuna ufikela endaweni mani apho kuwe kwenzela into yobana ngaba ndithi. Naye athi hayi mtshana, awuzukwazi ufikela apha kum, ndihlala nomntu njengoba ndihlala nomntu nje, indlu incinci nekamera enye ntontoni. Malume andizuhlala bra, andihlali mna, ndifike nje namhlanje ndiyagqitha. Hayi umntu angawubamba umtshini. Okay. Kugqitha amalanga kwakathe hayi sizawubuyela kuwe, ndizawubuya bobabini, hayi sizawubuyela kuwe, sabona sizawubuyela kuwe. Kugqitha kwahamba amalanga. Ndidikwe man, I'm like mama, since ke ngoku kungenzeki. Since kaloku ngoku abantu akho mntu, andifumani impendulo estreyiti, and then ndizawuncama ndithini, mandihambe. Umama unestresi, nditsho kuye ngoSaturday ebusuku ndithi ngomso ekuseni ndiyavuka mna ndihamba ndibheke entweni, ndibheke entweni, ndibheke ePotchefstroom, andiyazi but ndizofika. Uyabona, oomalume bam bona thinking into yobana ngaba ndizofika phayana mna ndisebenzise iimali zabo. You know how family is mos, umntu uhlaleke lumkela ipokotho. So bacinga uba ndizofika phayana ndifuna imali kubo ndithini, yabona. Abafuni mthwalo. I understand it from that side into yobana ngaba, bona into abangayifuni ngumthwalo because ngoku ngale ndlela endithetha ngayo ingathi ndizofika phayana ndibathi ntshuxa emagxeni, uyayiva. Ndasuka apho ndavuka ekuseni, ndahlamba ndayibetha ibhegi encinci, ndayibetha emagxeni ndahamba. Ndabheka etawuni, ndifika etawuni kodwa nantsi imoto. Ndathi ndiphatha uyobheka phi, ndathi ndibheke entweni, ePotchefstroom. Kwathi okay, uqabela ndangena. Apha ecaleni kwam kuhleli omnye ubhuti apha, uphethe ifowuni entle maan, Samsung eziphezulu, ifowuni entle. Andibuze uba uyaphi, ndithi hayi bhuti mani ndibheke ePotchefstroom. EPotchefstroom yintoni ePotchefstroom? Ndiyokhangela isikolo. Uyayazi iPotchefstroom? Mna iPotchefstroom baba andiyazi. Hayi uthi hayi khululeka, mna ndingumntu wasePotchefstroom, ndisebenza emayini phayana, ndihlala khona. So indlu endirentayo ineekamera ezi-2, so ungafikela phayana kum. Then from ekuseni uhambe ke ngoku. Lo campus uthetha ngayo ndiyazi. Kuthiwa yipika ke phaa, kuthiwa yipika.
kuthiwa yipika lo thetha ngayo, yipika. Ihambe imoto. Phume esiteke sigqithe into ezoStrons, siphume ezoStrons singene eBloemfontein. Siphume eBloemfontein sitsala ithafa. Xa siphume entweni masingena eBothaville kwibhodi ke ngoku ithi welcome to North West, andifowunele umama, mntanam suba Santo, uphi ngoku? Mna andijonge ndiphuma eBothaville, ibhodi ithi Orkney. Athi mama suba Santo, ungabi safika entweni ePotchefstroom, wena ithi wehle Orkney, wena ithi yehle Orkney, khona abantu baza kuthatha eOrkney, ntontoni, ndiyabazi ntoni. Okay. Abe seke ndibhalele lo mntu kuthiwa uzandithatha eOrkney. Mntana kaSisintuthu, ndiyeza mna ndizokuthatha, apho. Uphi? Hayi, ndiyatsho ke ngoku nam uba ibhodi seyisithi ntoni, seyisithi Orkney, ndiphume eBothaville. Hayi ke nyhani ihambe sifike eBothaville. And useBothaville kuthiwa iqabela imoto nyhani ibheke elokishini. Yazi ngestresi ndashiya neblazer yam apho, ndandiNxiba iblazer ndityhuti mani ndimhle. Ngestresi ndashiya neblazer apho ndathatha ibhegi ndehla. Gqabela iteksi, kwathiwa unelakhi because iteksi yokugqibela le ebheke elokishini. Gqibela ilokishi ke yaphuma kancinci. Ilokishi yakhona ke yiKanana. Shout out to bantu baseKanana bazobukela esi story time. From there ndiyongena eKanana. Hayi ka ndingena eKanana sijikeleze phana nyhani iyondithola esitopini ndifikele kwaNosipho. Fika ebantwini abarayithi, sasiNosipho bandiwelkhama phaya. Ndafila ingathi ndisekhaya mani, jonga kumandi apha, kutyhuthi, kurayithi, kuredi, kurelevant. Ziindawo ezirayithi, abantu abarayithi. Ekuseni mani ndizivuke ekuseni ndihambe ndiqabele ndiyofika ePotch. Andifika ePotchefstroom, isecaleni laa ndawo leyo, isikolo sisecaleni, uyayiphuma kwalapha etawuni ungathi uyishiya kancinci. Yandiphuma inkulu mos. Mandifika phayana, fika phaa kugcwele, iigeyithi zimbini. Yafika kule qatha, hayi le yabantu abathanda, wena uzorejista ntoni? Nantsi enye igeyithi, ayikude, inyuke. Yafika phaa phezulu. Kuthiwa phayana, mamela ke, since wena usithi umtshawe ntoni, into eza kwenzeka yintoni? Masikujongele. Abethe laa mntu qha, abethe intoni number, student number, ntoni, ebethe yonke into ebekeyidinga phaya. Xa kebetha laa mntu uthi kum, no man, siyayibona le nto yakho, but then le course yakho, because I wanted to do teaching languages like isiXhosa and English, yabona. Yeah, so azothi lo mntu, no man, siyayibona i-DP education ivalile ngoku. You are late, siyabona uba buthathiwe but khange ufike ngelaa xesha bekumele kufike ngalo. You are late nge-6 days, ndiqonde damn. So ndithi kuye ngoku uzawuthini, mani akho enye indlela uadrese isilwana, akho enye indlela. But then into ongayenza wena, zikhona ezinye iikhosi abalo HR, abalo management, ntoni. Ndithi xolo wena andizukwazi uyithetha le nto leyo because ndihleli mna ndifuna le nto endiyifunayo, and ke ngoku wena uma uza nenye izondiphazamisa, izondicaphukisa, then ndizoyifilisha, yabona. Okay, ndibe ndiyayiyeka ke ngoku ngaloo ndlela. Ndibuye ndifowunele umama, Sinonzelo, mzali, andiyifumani le nto endiyifunayo mna, ndiyayiyeka yonke le nto mna, ndiyozisebenzela ke ngoku. Hayi bo mntanam, wafunda ugrade 12 wapasa wahlala. Good people, nangoku mna ndihleli phezu kwebhatshela ndinee-distinctions. Kungona ndizawufunda ngoku ne, kungona ndizawufunda, yabona, because ngoku I'm coming from a poor background. So ndiyacinga ngoku umamam undinika imali yoba mandihambe ndiye esikolweni. Ekhaya batyi bra, ekhaya kutyiwa. Ixesha ndihamba mna ndibheka ePotchefstroom kutyiwa ipapa yodwa
and then uba munika 3,000 yobana ngaba ndihambe ndifike ndizule phaa. Ndasebenzisa laa mali yokuqabela apha, inoba ndabuya nayo i-2 point something, inoba ndabuya nayo i-2 point something ndiphinde ndathi mama nantsi imali yakho because wow, ayisebenzanga because kodwa ndizifumenanga ndim lo ndibuyile, nantsi imali yakho yayiva. So the reason why ndakhawuleza because ngelaa xesha ndandina-19, so ndahamba ndayosebenza eplazini leorenji ndina-19, uyabo, okunzima. So ezinye izinto ziyenzeka ngendlela yazo, nathi esingeke ke siyithini.